i svakidašnji anime i manga privukli su 3 učenika ekonomsko-trgovinske škole. Mangi su stripovi ili grafički romani poreklom iz Japana. Većina manga je u skladu sa stilom razvijenim u Japanu krajem 19. veka, a oblik ima dugu tradiciju u ranoj japanskoj umetnosti. Izraz manga koristi se u Japanu i za stripove i za crtane filmove, odnosno anime. Anime je ručno crtana i računarska animacija poreklom iz Japana. Na japanskom, anime, to jest animacija, opisuje sva animirana dela, bez obzira na stil ili poreklo. Međutim, izvan Japana i na engleskom jeziku, anime je kolokvijalan za japansku animaciju i odnosi se posebno na animaciju proizvedenu u Japanu. Ja sam Dušan Ćurčić. Idem u ekonomsku-trgovinsku školu u Bečeju i volim da crtam anime. Počeo sam crtam u 4. razredu osnovne škole. Počeo sam zato što sam video jednog dana anime na TV-u kad sam bio dete i razlikovao mi se od drugih crtana tada i zbog toga sam počeo. Kad crtam onda nekako pobegnem od realnosti. Mogu da se opustim da crtam, mogu da budem svoj, mogu da radim ono što želim, a da me niko ne osuđuje. Ja sam Marija Žiković, učenica sam iz ekonomsko-trgovačke škole u Bečeju. Od uvek sam voljela da crtam, a od prilike 12. godine sam krenula da crtam anime i od tada sam fokusirana najviše na to. Zato što mi se mnogo sviđa taj art style i način na koji ti likovi izgledaju u njemu. Predstavlja neku slobodu i kreativnost. Čitav strip planiram. Imaće više temi zato što ima više likova koji imaju različite živote naravno, ali su i, na primjer, prijatelji ili se jednostavno samo poznaju ovako. Ti likovi su povezani, ali većina njih možda čak ni ne zna da su povezani. Zdravo, ja sam Aleksandra Mitrović. I ja volim da crtam manga crteže. Počela sam da crtam od kako sam bila jako mala. Voljela sam da pratim jednog čovjeka na kanalu D kako crta i ja sam uvek crtala za njim i uvek su mi crteži ispadali isto. I to me nekako motivisalo da crtam, ali odjednom sam samo prestala i upoznala sam jednu devojku koja me opet motivisala da crtam i eto me 5 godina kasnije. Crtanje za mene predstavlja neku slobodu i nešto sa čim bi se definitivno htjela baviti u budućnosti.